Hello, my name is Malala and I'm from Pakistan. We have a very urgent mission to complete by 2030 and you can help us. Together, we must fight inequality, end extreme poverty and respect our planet. I'm determined to do this. Are you? Est-ce que ça touche vous? Hello, na. Est-ce que vous venez? Mae hyn yn bwysig. Da ni angen eich help. Dychmygwch eich bod yn teithio yn y gofod. Da chi'n chwilio am fywyd diallus. Da chi wedi bod yn teithio am dipyn o amser achos mae hangder y gofod yn... Wel, yn eang. Da chi'n barod wedi gweld miliynau o blanedau heb ddim bywyd o gwbl. Nyn lle sa chi'n mynd ar wylia. A wedyn da chi'n ei gweld hi. Y ddaear. Ynys fechan yn y gofod. Specyn o ddŵr, craig a phryd, gyda haen denna o air a gallwn ei anadlu. Ella fod na fywyd allan fanna yn y gofod, ond fan hyn ar y ddaear mae bywyd ym mhob man. Ar y tir, yn y dŵr, yn yr awyr, planhigion, pryfed, adar, pysgod a phob math o greaduriad byw, rhai yn brydferth, rhai i ddeud y gwir ychydig yn rhyfedd, a phobl, llawer o bobl fel chi a fi, da chi'n gwybod yn brydferth, ac yn weddol ddiallus. Mae bod adynol yn debyg iawn I bopeth arall sy'n byw ar y ddaear. Da ni'n cychwyn o hada bychan, ac yn yr amgylchiadau iawn, da ni'n tyfu a gwneud fedu. I wneud hynny, da ni gyd angen yr un pethau sylfaenol. Nid ffona symudol, sgidiau redag a Facebook, ond dŵr ffres, air glân a bwyd iach. Heb yr rheini, fedrwn ni ddim byw'n hir waith pa mor smart yw ein ffonau. Y newyddion da yw bod gan y ddaear ddigon o'r pethau hyn I ni gyd. Y newyddion drwg yw bod gennym ni rai problemau'n sefyll yn y ffordd. Mae'r ffordd da ni'n byw ar y ddaear rŵan yn niweidio'r union bethau hynny da ni angen I ddal I fyw. Mae'r tanwydd da ni'n ei losgi'n tagu'r atmosfer. Mae dŵr glân efadwy yn darfod. Ac mae hyn I gyd yn newid y tywyd. A da chi ddim wedi clywed I hanner hi eto. Yr ail yw anghydraddoldeb. Mae gan rhai pobl ar y ddaear lawer mwy nag sydd arnynt ei angen, a rhan fwyaf o bobl heb gael hanner digon. Gall hyn arwain at glodi, a dydy hynna ddim yn deg. Mae miliynau o bobl yn methu cael ymoddion a fedrau eu hata rhag mynd yn sal, neu gwella os ydynt yn sal. Mewn rhai llefydd, mae plant yn cwyno am eu bod yn gorfod mynd i'r ysgol. Mewn llefydd eraill, mae miliynau o blant yn methu mynd i'r ysgol o gwbl. Ydy hynna'n deg? Y gwir yw, ni sy'n achosi'r problemau hyn, felly fedrwn ni I datrys hefyd, os nawn ni I gyd weithio gyda'n gilydd a dod yn fwy creadigol. Gadewch I mi egluro. Os feddyliwch chi am y peth, mae gan bob peth byw uwch gwerau. Gall adar hedfan, fedrwn ni ddim. Gall cŵn arogli pethau na fedrwn ni eu harogli, a hynna ddim bob amser yn beth drwg. Mae planhigion yn amsugno nwy na fedrwn ni eu anadlu, a'i droi yn awyr y medrwn ni eu anadlu. Ond mae gan fodau dynol bwer nad oes gan greaduriaid eraill. Ni yw'r creaduriaid mwyaf creadigol erioed. Mae'n penna'n llawn o syniadau, a da ni'n wych am wneud pethau hefyd. A gyda'r pŵar hwnnw, da ni'n barod wedi newid y byd drosodd a throsodd, ac wedi datrys miloedd o broblemau. Felly rŵan fedrwn ni'n wneud hynny eto. Yn ffodus, mae gennym gynllun. Cynllun a llwyddo, ond dim ond gyda help chi. Mae yna un sefydliad yn y byd sy'n cynrychioli pobl sy'n byw mewn 193 o wledydd, ac mae wedi ymrwymo'n llwyr i'n cadw ni'n heddychlon a'n cael ni I weithio gyda'n gilydd. Efallai eich bod wedi clywed amdano. Y cenhedloedd unedig. Mae nhw newydd ddatgan yn nodau byd-eang ar gyfer datblygu cynaladwy. 17 nod yw'r rhain I amddiffyn y blaned yn erbyn newid hinsawdd, a gwneud y byd yn lle mwy diogel, teg a chyfiawn I bawb. Mae'n rhaid I ni gyflwyno'r nodau hyn erbyn 2030. Y peth da am gael cynllun yw ein bod yn medru mesur sut da ni'n dod ymlaen. Canmol yn hynna'n, os da ni'n gwneud yn dda, a gwneud mwy o ymdrech os nad ydan ni. Dydy 2030 ddim mor bell I ffwrdd â hynny, felly bydd angen I ni annog ein gilydd gyda llawer o syniadau. Gallwch gychwyn drwy wneud y nodau hyn yn enwog, felly darganfyddwch beth ydyn nhw, a dwedwch wrth bawb, a gofynnwch I bawb ddweud wrth bawb arall. Wedyn, a dyma'r darn cyffroes, edrychwch I weld os yna rhywbeth ymarferol y gallwch chi wneud I fod y help gwirioneddol. Petai mae'n rhoi'r gorau I wastraffu bwyd, dŵr neu drydan, byddai hynny'n helpu I amddiffyn y blaned. Petai mi gyd yn sefyll I fyny a ran pobl nad ydynt yn cael eu trin yn deg, a pharchu hawliau dynol ein gilydd, byddai hynny'n gwneud gwahaniaeth mawr hefyd. Mae yna gyfanswm o 17 o nodau, felly gallwch chi helpu mewn llawer o wahanol ffyrdd.
Yn bennaf oll, da ni angen syniadau newydd a dulliau newydd o wneud pethau. Beth petai bod yn ferch neu yn fachgen ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth I ba mor ddiogel da chi'n teimlo, a ffrindiau sy'n gennych, neu'r llefydd y gallwch fynd I ddynt. Beth petai mae'n dod o hyd I ddulliau newydd o wneud dŵr yn lân ac yfadwy. Beth petai mae'n medru ailgylchu ein holl wastraff. Beth arall yn eich barn chi fedra ni ei wneud? Da ni I gyd yn byw ar y ddaear, a da ni'n dibynnu ar y ddaear ein cadw'n fyw. Mae gennym lawer o wahanol ddiwylliannau. Dim ond un blaned sydd gennym. Os na ni ofalu amdani, ac am ein gilydd, a rhannu'r hyn da ni gynhyrchu yn deg ac yn gynaladwy, mae popeth sydd arno mae angen yma yn y fan a'r lle. Un dydd gallem ddarganfod bywyd ddiallus ar blanedau eraill. Yn y cyfamser, gadewch I ni weld pa mor ddiallus fedrwn ni gwneud hi I lawr yn y fan hon I ni I gyd, adref ar y ddaear. Mae'n deud.